the application is dismissed with no order as to cost. Inkundla ejongene nozonyulo isichithile isicelo se-ANC sokuba kubhengezwe njengoko emthethweni ukubhaliswa komkhondo wesizwe party. Izityholo zorhwaphilizo nokubulawa kwabantu yeminye yemingeni egrogrisa ukuxhoka idlakaza umbutho woluntu iLikwa Community Forum eStanderton eMpumalanga. Umqeqeshi wabafana bafana uHugo Bruce uthi uza kuquka abadlali abanamava kumdlalo wobuhlobo neqela lase-Algeria iDesert Warriors eAlgiers ngokuhlanje. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Sichithiwe isicelo se-ANC sokuba kubhengezwe njengokungekho mthethweni ukubhaliswa kweqela umkhonto wesizwe yikomishoni ezimeleyo yonyulo. Inkundla yezonyulo igwebe ngale ntsasa ukuba isikhalo se-ANC ngokubhaliswa kwe-MK linxeba esigwase ngowalo umkhonto kuba ukukhaba ukubhaliswa ke-MK ikwenze sele kutshona ilanga. Ukuchubisa isikhwebu ngalo mbazi khwebe umhlelo wezopolitiko SABC umnumzana Mzwandile Mbeje. Shandu masikwamkele ezindabeni. Sisuka nje make sithi bekumele into yoba esisigwebo sikhutshwe izolo. I-social media ke biseyisithi ke kusasa nje mhlawumbe siyapheka isigwebo ngabezopolitiko. Khawutsho ukuthini singakhutshwanga izolo? Sibonga kakhulu phela sibingelele nakubabukeli. Nebala besilindele ukuthi lesi sinqumo sikhishwe izolo eBloemfontein. Kodwa ke kuthe lapho sekufanele sikhishwe sasesithola imibiko ethi cha sizobambezeleka. Imbiko ke yayisithi ke sizokhishwa namhlanje. Ngeke sikwazi ke mhlambe ukusho ukuthi isizathu kube yini ngoba akekho umuntu oshilo. Yebo i-social media iyohlala inembono yayo njoba ihlala inembono yayo. Kodwa uma kuwukuthi mhlambe amajaji kukhona ukuthize mhlawumbe befuna ukulungisa banelungelo lokwenza lokho. Ngiyacabanga ukuthi ke iyona nto ke abebe matasa ngayo. Khawutsho ke Shandu abanye bathi mhlawumbi le ndawo ithi ANC izikwaze ngokwayo. Ingathethi ukuthi mhlawumbi kukusilela kubunkokheli bukaMnumzana uMbalula njengososibajikelele ubona njani? Inkinga ye-ANC ukuthi ulithathele kancane lolu daba ngoba phela leli qembu la bhaliswa ngoSeptember ngonyaka odlule. I-ANC ayangasho lutho. Into egcine yenza ukuthi i-ANC mhlambe igcine isinovalo isukumele phezulu. Ukubona ukuthi leli qembu iMK akulona nje iqembu labantu mhlambe bamasosha omkhonto mhlambe angeneme. Kodwa lifaka phakathi loyo wayengumongameli uJacob Zuma okwaziwayo ukuthi ke usenokweseko okukhulu. Ingakho ke ngicabanga ukuthi ke mhlambe bathema bebona ukuthi sekulate baqala bayasukuma kodwa ke izinkambiso seziqalile zedlula. Ingakho ke icourt ivele yathi ayikho into ezokwazi ukuyenza ngoba baba nalo ithuba lokuthi ke belungisele uludaba isikhathi sikhona kodwa bangakwenza lokho. IMK ke ngokubhaliswe ngokusesikweni njengenokuziqhazela onyulo olusiya kulo. Ingaba mhlawumbe kuthela ukuthini kwicala lomfutho wayo izithembiso umqulo izithembiso zonyulo mhlawumbe bangawukhupha nini? Okwamanje akacace into engicabanga ukuthi mhlawumbe iMK yayijabulela ngoba naphezulu ukuthi asazi ukuthi ke bazokhipha nini umqulo wozokhetho. Kodwa indlela yokuthi iqembu libusa i-ANC limatasa lokhu libadonsele ezinkantolo lokhu kubanika ithemba nokubanika umdlandla nokuthi ke behlale besemlonyeni yabantu mhlambe lokho i-ANC ngicabanga ukuthi kuzodingeka ukuthi ikubheke ukuthi ngabe ibhekana kanjani uma ngabe ithinta izindaba ezithinta iMK. Kwenye icala ke Shandu luphumile loluhlu labagqatswa bamaqela ngamaqela. Ingaba mhlambe ikhonto evakala nge-MK likhona igama lalo wayesaba kumongameli uMnumzana uZuma? Yena phela phambili njengoba ke futhi ke eyibona buso beMK futhi ke njengoba wazi ukuthi iMK okwamanje ngempela asazi kahle hle ukuthi ke ubani abaholi bayo ngaphandle ke kwalo esimaze owayibhalisa uJabulani Khumalo esimbonile senkantolo namhlanje ke no loyo ke ube ngumongameli uZuma okuyena ke obuso bayo futhi ke obonakala ewuhlaka izinto ezishiwoyo uyena okhuluma ngazo ukusho ukuthi okwamanje ubuholi beMK bukumnumzana Zuma. Esike bisisiqiniso sokuqala ityala la namhlanje ngomso kuyiwa eThekwini leli phela ityala kuyiwa kulo ngomso lahluke njani kweli la namhlanje? Ngiyazi ukuthi ababukeli bangagcina bedideka namhlanje isinqumo sanamhlanje leseBloemfontein bekumayelana nokubhalisa iqembu libhalise njengeqembu lezepolitiki
lolu daba lwakusasa kolusithekini lumayelana ke nobunini begama lokuthiwa i-trademark. Uzokhumbula phela ukuthi ke umkhonto wesizwe wawulokhu ke wawulokuzana uhambisana ne-ANC. I-ANC ke iyothi eThekwini cha umkhonto wesizwe ngeke ube omunye umuntu ungowethu. Kodwa ke iMK yena yakuphika lokuthi hayi umkhonto wesizwe thina siyirejistele wona njengeqembu. iANC ayinalungelo ngendlela abasho ngayo. Kanye ke kulomba ke Shando akukho ukukhabana mhlawumbe. Vele ngoba phela abantu ababodwa futhi nomkhonto wesizwe neANC abantu kahle bayamadlela ndawonye. Uyabona nje ukuthi impi yomndeni le kwasho ukuthi ke imndeni ugcine ungasezwane ngenxa yenhlukano ekhona ngaphakathi. Ngeke behlale ke bengakhombani kuyobonakala ke emva kokhetho ukuthi kahle izozala nkomono. Sibambe ngazo zozibini lo ke ngumnomzana uMzwandile Mbeje umhleli wezopolitiko apha ekhaya SABC. Sihlabele mgama. Ijolo zokhwaphilizo okubulawa yeminyano bangela bokuba ingabhatyala kibhobhile kumbutho woluntu ilikwa community forum estandardini eMpumalanga. Lo mbutho waguzula ANC kumasipala waselikwa emva konyulo lomasipala ngo-2021. Uwayesakuba ngumbhexeshwa lomasipala umnomzana Oliver Phiri utyhola ugxabakhe ngokufuna ukumchitha emva kokuqabulula iziganeko zokhwaphilizo ezibandakanya usodolophu umnomzana Louis Thabethe nomlawuli kamasipala umnomzana Malusi Lamola. Umnomzana Phiri ozimeleyo sithetha nje wenze udliwanondlebe olukhethekileyo ne-SABC. Umasipala waselekwa eMpumalanga usesichengeni sokuphasalaka. Lo masipala wohluthwa ezandleni ze-ANC emva konyulo lorhulumente lwasekuhlaleni ngo-2021. Iqonga lasekuhlaleni ilekwa community forum lathabatha isihlalo sikasodolophu nesikasomlomo. Olivia wachongwa ukuba abe ngusomlomo kodwa zange kube kudala suka amalungu abayimihlambi yalanayo. Uphiri uvakalise ngelithi uzifihlile soyikisela ubomi bakhe xa kungoku. Ubeke lubala usodolophu Louis Thabethe njengomnye wabantu azisindisa kubo. Lena masizo entertainer indaba yama allegation angenile ku office lami regarding indaba ama allegation MM lapho khona ithe masengena I notified u executive mayor ukuthi kunencwadi engenile ekhuluma ngama allegation and then naye bekayitholi bebamsisile but njenge office nami ele responsible for ilentuzana council meeting then I had to ukuthi ngembhalele u executive mayor ukuthi nayi item imele yotablishwa ku council but azange ngiphendule. There was no reply, akaphendulanga. Then kwakosa ukuthi because uma ngabe indaba ifikile umthetho uthi imele ihlalele ku council within 7 days. So i7 days ibisindlulile mase ngembhalele mase ngithatha i-item ngibhala mina ngiyimukisa ku council and then uMEC wasuyangibhalela ubhalela ama council ukuthi no angayi kulo mhlangano. I wouldn't stoop that low that I would go to an extent of attacking a person based on disagreements, council disagreements or party disagreements. I do not recall us having a disagreement with him personally. So we've had issues that we discussed that are concerning the stance of an organization on certain matters in council. As a whip of a council, I must make sure that LCF councillors stick to the mandate of the organization. This is disappointing to say the least, but it's not unexpected coming from the former speaker. For him now, after he's being dismissed from the organization, coming with all these wild accusations, it's very unfortunate of him to do that. Umphathi wemfundo ephakamileyo uGqr Blendzimande kwinkomfa nonondaba ubhengeze ukuvola kwamaziko abucala emfundo ephakamileyo aquka iDamelin, iLyceum, iSisa City Campus neCity Varsity. Uthi la maziko aphanzile ukuthobela imithetho ewalawulayo. On 26 July 2023, the Director General of the Department of Higher Education and Training, in his capacity as the Registrar of Private Higher Education Institutions, cancelled the registration of the following educo institutions. It's City Varsity, it's Damelin, it's Isesa City Campus, and Lyceum College. Those 4. These cancellations were carried out in accordance with the 2016 regulations of the registration of private higher education institutions and the applicable sections of the Higher Education Act. More specifically, these 4 institutions failed
to comply with the following requirements of the Act and regulations. Firstly, they fail to fulfill the requirements for registration as contemplated in Section 57(2)(b) of the Act. And secondly, they fail to discharge their responsibilities as required by Chapter 6 of the regulations. You can go and check these. In particular, the educational institutions have failed to submit their annual financial statements and the tax clearance certificates for the 2021 and 2022 years. Kwalapha ezindabeni abahlali bakwamasho eThekwini bathi inkonzo zikahulumende kufuneka zisondele abantwini. Iyarhente yezibonelelo zikahulumende isasa iqhube inkqubo yobhalisi yoluntu kodwa masuma umntwana evenkileni kuqala. Ke sithi kwaqu kwinqaku lethu eliphambili kwezindaba. Sicithiwe isicelo se-ANC sokuba kubhengezwe njengokumthethweni ukubhaliswa kweqela umkhondo wesizwe yikomishoni ezimeleyo yonyulo. Inkundla yezonyulo igwebe ngalentsasa kuba isikalo se-ANC ngokubhaliswa kwe-MK linxebe ezikwase ngowalo umkhonto kuba ukukhaba ukubhaliswa kwe-MK ikwenze sele kutshona ilanga. Ngoku masikaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu le-WhatsApp. Siyazamkela ezi ziphumo izatsho lonto kuthenjwe nenkundla zeli zibonakalise ukuba azihambi namaqembu athile apha eSouth Africa ne-IEC nayo izatsho ithembeke ukuba ineutral ayihambi namaqembu athile. Imele igobele esandleni ngokwe-ANC uZuma uyibambe ngefele lentanga. Ewe kumele sikhatywe isicelo eso kuba noko umbutho lona olawulayo awunalo igunya lokuba uthintele imibutho ethile uba mayingabhaliseli unyulo. Ngoba lento yokuvinjwa kweqembu umkhonto senze igama izodala inkinga kakhulu. Ngabe sengibona hayi singagcina sichitheka negazi kuba ngwaleli igama. Cha, sakaze ngithi siyangijabulisa nje kakhulu isinqumo esithathwe amajaji enkantolo. Njengoba vele besivele sithembile ukuthi siyowina ngoba besibona vele ukuthi cha lento esilisula yona ayikho. Hayi ke umbutho we-ANC ngathi uvume elityala lichithwe into ekhombisa aba MK bebethwa nje kuyoyika. Sihle ke sigwebe zawunika umdlolo nyulo uyabona i-ANC yawulala ibonile kulonyaka nansi FF nansi MK. Ndicingela nje amaxhegwazana mina kuyo yonke lonto because abazubona ke ngoku umehluko. Noko ke thina ke bantu batsha sizawubona umehluko phakathi kwe-ANC. Kuyacaca ngempela ukuthi bezwakala izigize MK njengoba i-ANC izamile ukuba vimba enkantolo ekuthenini bangalingenele ukhetho kodwa ke siyabonga ukuthi inkantolo ikwazile ukugcina ukuphuma isinqumo sokuthi i-MK ingakwazi ukuqhubeka elungenele ukhetho. Uba wayekela umkhonto wesizwe ungenele leli khetho futhi ihlulekele wona ungaqhwaywa ungagishelwa ngaphandle ngoba lokhu kuyasho ukuthi kubandlululane eSouth Africa sesekuningi. Uncedo lubalulekile ekuqinisekiseni ukuba uluntu lwemveli luyaxhamla kwiziphumo zoqoqosho zokwenza imali ngezendalo. Umongameli Cyril Ramaphosa wenza intetho ephambili kusuku lwesibini lomsitho woqoqosho lwezilwanyana ezahlukeneyo kunye notyalo-mali kwiziko lengqungquthela eBedford eBoksburg eGauteng. Sustainable mass cultivation of indigenous plant species must support the creation of businesses, must also support the establishment of factories and other value chain networks that allow for end products to be exported to the rest of the continent and indeed abroad as well. This mass cultivation can also assist land restoration and also land rehabilitation, as well as carbon sequestration, which is important in the context of climate change. Now, to ensure a more holistic approach to access and benefit sharing, we are developing nurseries for the production of indigenous species. So these species can be cultivated for medicinal and cosmetic purposes. When it comes to animal species, beneficiation must result in the establishment of community-run businesses, be they lodges,
or game, meat, butcheries, and production facilities. Umphathi wezempilo eMpuma Koloni noMakhosazana Myth uthi benguhulumende wephondo baqinise idabi lokulwa nesifo sephepha kweliphondo. Uhulumende waseMpuma Koloni uPaulo usuku lwehlabathi lwesifo sephepha ecawa kwisithili Sarah Bartman. Esi sithili sikuluhlu lwezithili ezinhlanu ezithwaxwa nobomi sisifo se-TB. Intatheli yethu Andanqonje isilungiselele le ngxelo. Sikwesithili saseSarah Bartman nalapho kubanjwe khona umsitho wokuxhobisa abahlali ngesifo sephepha. Umhlalo waziwa njenge-World TB Day. Apha ke kulapho kukhona abantu abaninzi abanesifo sephepha xa kuthelekiswa nezinye ingingqi okanye nezinye izithili zakwiphondo laseMpuma Koloni. Nalapho ke kuthiwa eyona ngxaki kukuba abantu abaqhubeki bethatha iipilisi xana beziva bebhetele, nto leyo yenza into yoba iyeza likhabeke emzimbeni wabo okanye iipilisi zikhatywe ngumzimba wabo zingasabancedi. Kodwa ke enye ingxaki ethe yachatshazelwa ngabahlali ngumba wokuvalwa kwezibhedlele ezigxile ngqo kwisifo sephepha. Nalapho ke abantu bezibhaqa besiya kumaziko onyango, nango ke naye nabani na athi aye kuwo. Abantu ke bakholela ukuba oku yingxuba kaxaka, nangoko bathi badibane nabantu abachatshazelwe sesi sifo ze ke ngoku nabo baphethe sebechatshazelwa. Kodwa ke ndizawuthetha nolutsha ufumaniseke into yoba luziva njani ngalo msitho. Mandibulise kuwe. Molo msisi. Qabaqaba uziva njani ngomsitho loluhlobo zokuxhobisa ulutsha kwakunye nabahlali balapha kwesi sithili ngesifo esixake kakhulu kweli cala? Ndiziva ndinovuyo kakhulu because i-information encinci iluyingozi. So apha sizawufundiswa more nge-TB, so siyazi uba i-TB yintoni kanye kanye. Yeah. Kwaye khona ingxaki ethe yabalulwa yokuba kuvalwe izibhedlele ezigxile ngakumbi kwisifo sephepha. Ikuvisa njani loo nto yokuyazi into yoba xa uthe waya kwicandelo lokunceda okanye kwiklinikhi uzawufika ume mhlawumbi kwi-QA1 nomntu onesifo sephepha? Ayiphathi kakuhle because sizawusuleleka nathi yi-TB. Kube kumema kanti banecala labo, but singabacaluli yabo, but babe necala labo kwenzela uba omnye umuntu angasuleleki le TB. Enkosi kakhulu, masigqibelise ngawe. Uziva njani wena ngalo msitho lwahlobo? Ndiziva ndikhuselekile kakhulu ngalo msitho wenzekayo apha wale TB. Kwaye sizawufunda lukhulu nge-TB ukuba into isuka phi and incedakala njani. Ezabe sesibonile xa uqala ungena phaa kukhona ii-pamphlets ozifumanayo phaa ezixelelayo nge-TB. Xa ungumntu ungayaziyo ufunde nge-TB. Enkosi kakhulu. Abo ke ngabanye babahlali base-Sarah Bartman District. Besitsho ke into yoba balonwabele kakhulu olu suku, nanjengoko ulwazi oluncinci lungathi lubachaphazele kakubi kwaye lube neziphumo ezimbi. Bekwaxhalabile kakhulu ngokuvalwa kwezibhedlele ezingathi zigxile ngqo kwisifo sephepha. Besithi ke into yoba banethemba loba abantu abanesifo sephepha nangona bengazubacalula baza kubabeka kwiindawo zabo okanye baza kubahlalisa kumagumbi abo odwa ukuqinisekisa into yoba ababasuleli. Kodwa mandiphinde ndisiphosele kunintambo. Abahlali bakwaMashe eThekwini bathi iinkonzo zikarhulumente kufuneka zisondele ebantwini. Iarhente yezibonelelo zikarhulumente isasa iqhube inkqubo yobhalisa yoluntu. Le nkqubo ijolise ekuhambiseni iinkonzo zoluntu ebantwini ngokubadibanisa uphuhliso loluntu kunye namaqumrhu aquka isasa ngokusebenzisana nesebe lezempilo nelezekhaya. Izakhamuzi ziphume ngobuningi bazo ukuze zithole izinsiza zikahulumeni ezizidinga kakhulu. Isasa ithi nakuba sebewabuyisile amahhovisi acekelwa phansi ngesikhathi sezibhelu ngo-2021, kodwa abantu abakakwazi ukuthola usizo. Amalungu omphakathi alwamukele lolu hlelo athi abhekene nobunzima bokuthola izinsiza zezenhlalakahle. Ongisiza kakhulu njengoba ula iduze, ngoba kade ngizama nami ukubhuka kuthiwe ikhala egcwele, ngoba usola iduze sengcono kakhulu. Umsebenzi wabo umsebenzi omuhle ukusondezela izinsiza eduze kwathi, kakhulukazi uHome Affairs noSASSA okuyizona izinto emphakathini esiphila kuona okuyizona ezidingekayo. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi uNkosikazi uLindiwe Zulu uthi uhulumeni kumele aqinise izinhlaka zasekhaya ukuze zisebenze ngendlela efanele. Sizobheka ke futhi ngoba ioffice leSASSA lalishisiwe ngalesa sikhathi sodushe. ISASSA ke isivule ioffice entsha, kodwa ke sibheke ukuthi yini enye singayenza ukuthi abantu bangabe belokubehla benyuka baya ema-ofisini ukuyokoleka igrant yabo. ISASSA ithi izohambela izindawo ezingaphezulu kuka-90 esifundazweni kulonyaka.
ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Ngoku masithi tsigqada ngapha kwemidayeli. Siqale koRhecizulu bezakhiwo eMelika. I-agent yesebe lezokhuselo iqhube uqoqo ingabhungisanga kwikhaya lemvumi ye-hip hop uSean Diddy Combs ngoko yamene nezindlu zakhe Los Angeles naseMiami sitshilo istate. UCombs utyholwa ngokuqweqwedisa abantu ngenjongo yokubathubelezisa nangenjongo yokusetyenziswa ukwabelana ngesonto ngaphandle kwemvume yabo. Kwaqu e-El Salvador ifuthe lepasika liyevakala. Amarhamente abambe ingxikele esiyonguma. Amadoda inxibise okomtyholi etyatyusha abantu kumcimbi oqaqambisa ukudedisa ubumnyama kuvele ukukhanya ngabula Yesu imvana yaseCalvary. Qakatha qelele eNigeria bangaphezu kwekhulu abantwana bebevathe ngempahla eqanda neluhlaza. Babeqweqwediswe kwisakhiwo sikarhulumente wasekuhlaleni eKaduna kumantla elilizwe emva kokukhululwa ngamagwana. Umkhwa uqweqwediswa kwabantwana waqala kwishumi leminyaka liqela lophuma silwe iBoko Haram neyaqhwila ngaphezu komakhulu 276 Tansiqweli ngqokoqo amandiya kumantla ePunjab amkele ngemibhiyozo umnyadala okwamkela intwasahlobo owaziwa ngehola Muhala. Bekusetyenziswa amanqindi ejujutsu ohlobo iGatka ikwahambisana nombhiyozo wamaHindu ngemibala embejembeje. Qonqololo. Umqeqeshi wabafana Hugo Broos uthi uzaquka abadlali abanamava kumdlalo wobuhlobo neqela lase-Algeria i-Desert Warriors e-Algiers ngokuhlanje. uBroos uthi umdlalo wangolwesine ne-Andorra umnike ithuba lokuvavanya abadlali bakhe abantsha kodwa uza kwenza ngokwahlukileyo kumdlalo ne-Algeria. Ibafana ilindele umdlalo onzima neli qela lakumantla e-Afrika elinabadlali abafuna ukuzibonakalisa kumqeqeshi wabo omtsha. Savage Ibafana Bafana ebixhobe ngoninzi lwabadlali abangenamava ibambene ngenqaku neqela elihlele kwindawo ye-164 kumanqwanqwa ehlabathi ngolwesine i-Andorra kumdlalo wokuqala ocweyo weFIFA. Kumdlalo ne-Algeria uBroos kulindeleke abophele abadlali abanamava kuquka isithathu seMamelodi Sundowns uDabo Mokoena, Themba Zwane noGrant Gegana. If you compare Andorra with Algeria, there is a lot of difference in quality. So we need to put our best team on Tuesday, and we can't afford ourselves to do experiments again. I-Algeria ethe ngcu kwindawo yesixhenxe kwi-CAF indawo ezintathu ngaphezu kwebafana Bafana yabona kakubi kwi-AFCON e-Ivory Coast yakhikwa kwisigaba sokuqala kodwa zizibonakalisile ngolwesihlanu i-Desert Foxes ukuba ngoku zityhile kwelinye iphepha ngethuba zityatyusha iBolivia ngamanqaku 3-2. It will be a difficult game certainly because we all know that Algeria had a lot of quality and they were it was a disillusion, it was a disappointment for all Algerians to see this team playing on AFCON. They were out in the group stages already. Umdlalo webafana ne-Algeria uqala ngentsimbi ye-11 ngokuhlanje ngokwexesha leli loMzantsi Afrika kwibala iNelson Mandela Stadium e-Algiers. Umbango mdiya uqima umlilo sihlangabezeni sibuya nazo ngesithebe selali ngentsimbi yesixhenxe ngorhatya makube xhos kubele.